Chwng tini Karbook Political ni wngwi kaisa press meet khainani achukjak. Chini Karbook Assembly ni committee, block committee no chwng declare khlainani bagwi, ani yaksi ata tongo chini Karbook Political District ni President manganang takhuk Gobindo Tripura ebong manganang chini member, political district ni member Dulal Tripura ebong ani yagra achukjak tongo political district ni Tipra Mothani member takhuk manganang Mon Kumar Debbarma, chwng tabuk je Karbook Assembly ni je block committee ni je president sobo, joint president sobo bono sanai ani manganang takhuk president Gobindo Tripura, bono declare khai saklai rwnai. Hambai. Hambai, chini media hai manthokjak. To chini chwng Karbook political district ni wngwi chwng motamuti chini charta assembly tongnai rokni motamuti chwng joto approve rwjak. So tabuk last paithak khe tongo chini Karbook ni. So bono tabuk approve rwmaya ho. To chwng bubagra bai onek compromise khlaimani pore, khoroksamani pore chwng ito siddhanto lajak. Chwng tinino approve khlaiha Karbook Assembly ni block committee. To ang kaisa kaisa ni mung saklai rwnai. Chini president sabo, joint president sabo, member sabo, ito jotoni mung ito tongo, abo ang saklai rwnai kaisa khe ani mung. Ang bai bahai tongo ani logi o chini Karbook political district ni secretary, yang de tongo secretary Omor Krishna Tripura, yang ani yaksi side tongo chini Karbook political district ni member Dulal Tripura, yang tongo chini Mon Kumar Debbarma. To je Karbook ni je block committee, abo ang mung saklainai kaisa kaisa. Hironmoy Tripura, President, Jenta Twisa Karbook, bini, Sanjoy Manik Tripura, Joint President, Karbook, Omba Chandra Uchoi, Joint President, Porsim Manikya Dewan, boni parani mung thai. Nogendra Uchoi, Vice President, Twisama, Molita Mohan Tripura, Vice President, Jenta Twisa Karbook. Boha chini President ebong Joint President ebong Vice President. To ito Secretary. Secretary tongo Bishal Debbarma, Secretary, Nokul Joy Reang, Secretary, Surjo Manik Jamatia, Secretary, Amit Tripura, Secretary, Deboram Reang, Cashier, bo wngkha chini secretary cashier ni. Ta phainai member. Iro members tongo Haradon Tripura, members, Rajendra Reang, members, Bonjoy Debbarma, member, Molindra Reang, members, Jubraj Tripura, member, Torendra Reang, member, Dhirendra Reang, member, Jayanta Reang, member, Semlal Reang, members, Ratan Kumar Reang, members, Sugidon Tripura, members, Somit Joy Tripura, members, Krishna Kumar Tripura, members, Chalangbai Mok, members, Molin Kumar Jamatia, secretary. Members. Members. Members, Chiranjit Tripura, members, Kirit Mohan Tripura, members, Ramesh Tripura, members, Sumati Kumar Chakma, members, Bogendra Tripura, members, Ramesh Chakma, members, Jitendra Tripura, members. I 32 jona lagoi tini sini Karbook Assembly ni Block Committee khajaha. Ar jodi iro chwng to tini iro prai 32 jona lagoi ekta chwng block committee khajak. Chwng iro jodi chwng active member chwng jodi manhlai, active member jodi tonglai chwng aro iro add khlai mano. To tinini je Karbook ni block committee tini irono mane approve wngkha. Irono ani khorokno matha, ang press media no sanai je ironi kagoj no kisa phunukna bagwi. media je nai tongnai rokno. Chini tini ni je iro Korbuk ni approve, Korbuk block committee ni approve, chini iro no palai.